beth allai i wario'r arian. Byddwn yn ariannu costau a ddaw gynlyniad uniongyrchol i'r prosiect fel costau staff, ffïoedd llawrydd, llogi lleoliadau, prynu offer, costau marchnata ac ati. Byddwn hefyd yn gwneud cyfraniad tuag at y gorbenion sy'n helpu i gefnogi prosiectau arfaethedig fel adnoddau dynol, rhent swyddfa a chyfleustodau, systemau tyga, llywodraethu, yswiriant a ffïoedd archwilio, hyd at uchafswm o 10% o gyfanswm costau prosiect. Ni fyddwn yn ariannu gweithgareddau sydd wedi digwydd cyn i chi gael cadarnhad o ddyfarniad grant, costau sy'n cael eu hysgwyddo wrth wneud eich cais, costau cyfalaf sylweddol, benthygiadau neu daliadau llog, costau taw, y gellir eu hadynill, gweithgareddau sy'n hyrwyddo creadoau crefyddol neu wleidyddol pleidiol. A allaf wneud cais am mwy nag un prosiect. Gall sefydliadau wneud cais am un grant y flwyddyn. A allaf wneud cais am ail grant ar gyfer yr un prosiect. Bydd angen i sefydliadau sy'n ymgeisio am grant arall cael sgwrs gyda ni i ddangos angen newydd am y gwaith, neu sut bydd y gwaith newydd yn adeiladu ar y canlyniadau a gyflawnwyd eisoes. A allaf wneud cais eto os oedd yn aflwyddiannus. Gallwch, os bydd eich cais yn aflwyddiannus, byddwn ni'n rhoi adborth i chi ac efallai y byddwn yn argymell eich bod yn gwneud addasiadau eich prosiect mwyn gwella eich siawns o lwyddo mewn cylch ariannu ar y dyfodol. A oes disgwyl i ni ysgrifennu nifer y cyfrif geiriau yn llawn? Na, ond dylech gynnwys yr holl gwybodaeth berthnasol a bydd eich hangen ar wneud panel i wneud penderfyniad cwbl wybodus. Beth sy'n digwydd os ydw i'n lwyddiannus? Cewch eich cefnogi drwy gydol eich grant gan ein rheol rhaglen. Yn gyntaf, byddwn yn darparu cytundeb ariannu a ffurflen gofyniad grant cychwynnol i chi eich llenwi. Mae'n bosib y bydd gofynion penodol angen eu cyflawni cyn y gallwn wneud penderfyniad terfynol am eich grant. Efallai y bydd angen i chi darparu dogfennau pellach neu wneud newidiadau eich ffurflen cais. Bydd amserlen dalu ar gyfer eich prosiect yn cael ei darparu. Bydd hyn yn dibynnu ar hyd eich prosiect a swm y grant. Gallai prosiectau mwy a hirach gael eu talu mewn rhan daliadau a bydd prosiectau llai a byrach yn derbyn 75% o'i grant ymlaen llaw a'r 25% sy'n weddill yn cael ei dalu ar ôl i adroddiadau terfynol y prosiect cael ei dderbyn. Bydd bob ymgeisydd yn cael ei annog i ymuno â rhydwaith y Mae'r Atsain a fydd yn rhedeg ochr yn ochr ar y gronfa gan ganiatáu prosiectau sy'n cael ei ariannu rannu hyn maen nhw'n ei ddysgu, meithrin perthynas rhwng aelodau'r rhydwaith ac ar draws y sector ehangach ac adeiladu arferion gorau yng Nghymru. Gyda ffoi y gallwch gysylltu i ofyn cwestiwn. I gael rhagor o gyngor a chymorth, cysylltwch â Rebecca Rickard, rheol rhaglen fan yma, rebecca.rickard@anthem.wales.